compare thee. When no one ever, ever could come close. Look around, but I can't see. That is usually just how it goes. Brought a new horizon, opened up a door to something more. Spun me round and you shook me, got me tainted to the core. So tell me, tell me, tell me what to do when nothing, nothing, no one ever comes close to you, close to you. For the longest time, I've been trying to find someone like you, but I keep crashing back into all the things that you would do. For the longest time, I Good morning, good evening, good afternoon, world. Wherever you are in the world, wherever your time zone is, it's your man Wolfire 777 coming at you live from Cayman, Grand Cayman, the Cayman Island. Big up unu self. And mi seh one fire, Wolfire. Love what you do and do what you love and do it to the best of your ability. Yeah. So we deh. And yuh know the Hurricane Milton has passed Florida now. Do a lot of damage. A lot of people lose dem house and dem nuh have no current and thing and, yuh know. Yeah, so hopefully Florida will be okay soon. I know the worst has passed. Yeah. Big up unu self, all people of Florida, Jamaicans too. Weh deh a Florida, big up unu self. Yeah. Glad fi know seh unu still alive and living. Yuh know, it's a blessing to be above the ground one more day. So we give the Almighty praise for that. So anyway, we deh pon the highway inna Grand Cayman, yeah. Also, wah gwaan pon the road. Yuh know, yesterday it was crazy. Yesterday, Wednesday, wasn't a normal day when we went on the road. I mean, if you see what happened in the Georgetown, it was like we did not have any rain, but the road was flooded. Water from the sea. The sea was so rough. It was like we was gonna get the hurricane also, but, yuh know, yeah. But that's how, guess that's how the sea works still. So anyway, as we seh, we deh, we also a gwaan today. Yes. So don't forget to like, share, comment and subscribe. Tell a friend, tell a friend. Yes, and if it's your first time coming across the channel, just click the subscription button and big up the new subscriber dem too. Big up all the subscriber dem, but big up the new one dem too. But choose to subscribe to my channel. I really appreciate you all. Really, really appreciate you all. Love that. Yeah. So unu stick and stay with mi. Mi show unu wah gwaan inna Grand Cayman. Everything. Yuh done know mi do everything pon the channel, yeah. And every Thursday night time and Sunday night we have a live. Yuh know mi have to keep it connected with you guys. Can't stop post video so. And mi nuh know unu. Unu need to know mi. So we can have one-on-one with each other. Yuh get mi a seh? Yeah, mi plan fi keep mi channel that way. We have one-on-one. Yeah. And my channel is not just about me, but it's about you guys too. It's a way where you can openly call in if you wish to. Yeah, yuh know, it's a yard stream I use, yuh know. Yeah. So you can call in and chat, wah pon yuh mind. Yuh get mi a seh, as long as yuh nah call a name and yuh do whatever yuh do respectfully. As yuh do it respectfully. Yes. I know some channel yuh nuh have free speech, but that one yuh have free speech. I believe in free speech. When I say free speech, dem always seh free speech. But as long as yuh seh something dem nuh like, dem waan cut yuh off. With mi, yuh get mi a seh? I'm never offended. Yuh get mi a seh? Yuh get mi a seh? Yeah, 'cause sometimes the truth offend we. So I don't easily get offended. Because if I get offended, there must be something truth about it sometimes. Yuh get mi a seh? So, yuh know, as mi seh, free speech pon my channel, yuh call in and chat. Talk wah deh pon yuh mind. Yeah, wah yuh see a gwaan inna the country or the countries. Yes, if yuh don't like the crime. So yes, people, just stick and stay with mi. As mi seh, it's a Thursday. And mi a try to drop a video as often as possible. Yeah. So unu just bear with mi and take, as we take on the journey together. Yes, and help the channel grow to half a million. So big up unu self. Stick and stay. Nuh go nowhere. I've been out of my mind, trying to lose every single trace of you. But I know it's true that nothing, no, no, nothing. I said nothing comes close to you. No, nothing, no, no, nothing. I said nothing comes close to you. In a million days and in a million ways, I know this to be true, that nothing, no. So yes, peeps, reach home inna di evening, huh? So yes, peeps, it's your man Old Fire 777. And mi reach home, it was a good day. So I come home and mi decide seh mi a cook some food. So what mi a go do now? I'm gonna cook some, steam some fish in coconut milk with crackers. My intention was to get some bammy, but mi nuh get no bammy. So mi just improvise and get some crackers instead. I think I have one bammy left in the fridge. Mi a go use one bammy too. So I go get mi peanut, mi get some sweet pepper and Irish carrot, pumpkin, escallion. Weh onion deh? Fi go back, fi put one onion deh too. And mi have mi season, mi have mi Jamaica Grace jerk season, and mi have mi Grace pumpkin noodle. So mi a cut up dem season here, and yes or no, mi already have mi milk, coconut milk, well blend. Just blend it. And then, guess what now? Fish dem, three fish. So fish dem just deh yah thaw out, dem thaw out enough now. So by the time I put on the milk fi go and boil, mi go and season the fish and put in the natural season when the milk boil, and then the natural season cook a bit, put in the fish dem, and then unu see the rest. So just stick and stay and nuh go nowhere. Don't go nowhere. So now it's a man Old Fire 777. So give all dem coconut trash and dem run so fight fi it. 'Cause that's how we do it in the Caribbean. We normally give the fowl dem the coconut trash 'cause they love it. Yes, peeps. So nuff a yuh deh a watch from the other day and realize around here so was very mucky the other day, full of water, water from over there so. See over there so? Yeah, so mi realize seh like the bank tear up from there. So there used to be a banking like, but the water is at one level now. So as least rain fall, the water is here. But it not come in still. But still, it used to have some turtle, peeps, and see one turtle is still deh here. If you can see him. And zoom in pon it, seh water move. Yeah, because a whole heap a turtle over there so. So they normally come over here for food. And night time, more of them come over. But since the water go down, mi nuh see so much of them again at night time. So anyhow, peeps, stick and stay, mek get the ball. Pick the ball off, mek the ball go and roll. So now, cut up the natural season. Stick and stay, nuh go nowhere. So yes, peeps, mek we start with the escallion. Mek we start with the escallion. Just give it quick and fast, 'cause night a come. Yeah, mi have light, yuh know, but mi need another stand too. 'Cause mi get to buy some bright light. But practically nuh use dem. The light it can stick pon metal and so the metal now taste like it stick pon. And if yuh hear some noise, a Big Belly man. So him out loud. Ernell brother, yeah, so him out loud. Just a come in from work. See, cut up mi escallion quick and fast. No itching. Quick and fast, peeps. So yuh know seh Thursday night, yuh know, Thursday night live. Tonight, yeah. Ah, go on. So Colonel nuh come in. Eh? Colonel. So, him gone and tek bus from. Oh, oh. Yuh carry more than one somebody. Eh? Yuh carry more than one somebody. Ernell run him own business, yuh know, man. Oh, oh, oh. Ernell do fi him own thing and mi a do fi mi. Oh. Ernell do him own thing and mi a do mi own thing. song like that, yuh know. A nuh mi mek di decision, a him. A him? Okay. Him seh him waan fi know people. Oh, so him tek di bus. Nah, nah. Oh, this to be true that nothing, no, no, nothing. I said nothing comes close to you. When I close my eyes now, like I got your smile going on repeat. You're the star of my movie, but now it's done, still stuck in my seat. Ain't getting off easy, like I'm doing time, yeah, without parole. Got me flirting with disaster, but I'm all in, gotta go for gold. So tell me, tell me, tell me what to do when nothing, nothing, no one ever comes close to you, close to you. For the longest time, I've been trying to find someone like you, but I keep crashing back into all the things that you would do. For the longest time, I've been out of my mind, trying to lose every single trace of you. But I know it's true that nothing, no, no, nothing. I said nothing comes close to you. No, nothing, no, no, nothing. Put gas inna di car, yuh know. But mi a try to know seh inna evening nuh put gas inna di car, 'cause nuh gas, she illegal, but yuh can carry it a work. So, inna evening now, yuh see inna evening when time mi a look fi him man gone. Him man a drive back wid mi friend dat a mi ask him fi di money, yuh know. 'Cause mi have di money, 'cause mi have di gas money inna di car. So mi tell Ann seh mi a put gas inna di car inna evening. Ras, man nuh come wid mi inna evening and nuh come back. But man, when man, mi a go out deh so and see him stand up a bus stop stay so a wait pon di bus. Mi name look fi him side. Out deh so him deh? Yeah. Mi man. Yuh da look, yuh da can tek him up? Mi a look pon him now, yeah. No, sir. I'm look at him. Nah, look pon him, man. 'Cause mi nuh tell yuh nuh drive wid mi, no. Mi nuh tell yuh seh fi buy gas inna deh, yuh know. Yeah. And mi and Ann a talk and mi a go place. When inna deh, mi seh, yuh know seh mi a go put gas inna dat car inna evening. And seh, then dat can tek off. Mi seh, yeah, man, it low, but if it can mek off and di light nuh come on, it can. Yeah, yeah, that's true. No, normal thing, no? Him man nuh come back wid mi again, bredda. Mi a seh, I wonder if him feel seh mi nuh want money. Fi nuh go seh, Roger, give mi this or give mi that. 'Cause him money deh deh. Mi tek out dat, mi have all di money weh mi seh mi a stop a gas station a West Bay Road, and mi a come down and mi seh no. Yeah, so man, have it, yeah, man. Yuh see people weh yuh see dem mind, low-minded people, mi nuh deal wid dem, bredda. Yeah. Can't bother low-minded people. And a street mi grow inna dat, and mi grow fi share things wid people dem. Of course, can't mean and live fi yuhself alone. Yuh just mean and stingy. Yeah, mi nuh stingy, bredda. Yuh know, some people stingy bad. Dem never have nothing fi offer yuh neither. Yuh understand wah mi a seh? Nothing at all. Sometime I free dem, so if dem get dem money then, and then go fi it. Give mi dat. And yuh know seh sometime a dem bless yuh money weh yuh get. Like when A true, man. Yuh know? Yeah. Yuh get it, yuh don't know weh yuh do wid it. True, man. Man, turn into dem stingy, man. That's Jamaica. Stingy bad. Tek from yuh from now till di morning. I tek from yuh from now till di morning. Yeah, as, yuh know seh mi, I sense even mi a look pon di same person. Mi and him kick off away. That's why mi tell yuh seh, man, yuh love people things that yuh nuh give yuh nothing, bredda. Yeah. And yuh haffi stop it, yuh can't live so. And nuff time mi have mi body and yuh go in there, yuh tek out mi thing out a mi bag and mi nuh, and him couldn't tell when last him go inna my bag. But mi seh, yuh know weh yuh a go in, and mi miss mi things, and mi tell yuh seh yuh nuh fi go inna mi bag. Yeah. Yuh understand wah mi a seh? Yeah, seh yuh nuh go in deh. Yeah? Mi seh yuh nuh go in deh. It's a long time him nuh go in deh. So yuh used to go in deh? Yeah, no, yuh know, long time. begs. Right now him begs. Yeah. But that's the guy mi seh nuh business. But mi nuh like people stay so. No, so yuh go, when yuh hear di truth, yuh go begs. Yeah, man, it is. That's what the time now. It's when they quiet for. Yeah. I'm if tell the truth. Mi nuh tell. No, man, I see yuh go, man. When yuh like it or not, when di truth hit yuh, yuh go begs. Mi come now with dat big face inna di car, but mi nuh end up please. But mi soon come back, bro. Dat mi know seh mi cyaan know seh yuh have yuh ting yah so mi and mi go tek up without yuh concern deh. Yeah. Mi haffi seh dat, yuh know seh mi a go beg yuh dat, want one a dat, or mi a beg yuh. Yuh understand mi? Yeah. Oh, if yuh hear it do, no, and mi go in deh, go tek up one water, and mi nuh put none in deh. And yuh coulda seh mi seh, yeah, man, yuh can tek one. Yeah, mi a ask it. Yeah, yeah, man. That's a real thing, brother. Yuh gone in deh, yuh tek out weh yuh want, like yuh ain't put none in deh, near yuh daddy. And mi son. Yeah, mi girl. And mi girl. And yuh father, brother. And yuh work yuh money, yuh do it, yuh tek up it, yuh fi buy yuh ting, yuh nuh wait, yuh nuh just go tek. Like seh, him give, when mi, and mi pickney cyaan go do dat. Cause fi mi him. Yeah. And yuh know seh my, anytime my likkle bwoy deh seh, no, anything mi buy, him go tek it when him ready, yuh know, him nuh haffi wait, him nuh haffi ask mi, yuh know. Yeah, straight. So mi hear people, some people, "You shoulda asked me. You shoulda taken it." No, yuh a fi him. Yeah. All him haffi do tek care a it. If him nuh eat everything one time. Yeah, believe, yeah, yuh have conscience. Yeah, yuh haffi eat things, yuh know, but yuh haffi eat in a way fi dat, and mi, him nuh haffi ask mi. So I go tek yuh ting, brother, fi yuh. Then, Dexter, I, bwoy, I'm gonna tell yuh, seh, yo, yuh nuh give a prayer to brother. And then if you ever thank God to help Shorty. Yuh see, my Jehovah Witness, nah pray fi yuh. Yeah? My Jehovah Witness, yeah, nah pray fi yuh. Give a prayer, brother. I'm vex, yuh know, truth, that's why yuh go. When yuh hear di truth, yuh go vex. Him couldn't tell when him go inna my bag. Mi seh dat, mi seh, yuh see, when anything mi miss out, or when I put it down one side and forget it. When mi put it, mi miss it, mi, a yuh first mi a ask. Or then now, then now mi go look which part seh mi left it somewhere. But a yuh mi a ask, brother, cause yuh in love mi inna mi bag. Seh, boss, vex. Mi nah wear dem things, man. Mi seh, mi see mi have one tub from water inna mi bag, dat. Mi have few soft one and di man go inna mi bag. Alright, when di bag a done, mi tek out di bag out a it, yuh know, cause mi know him go search out di bag, yuh know. And mi tek out it and rest it pon di board. And yuh nuh know seh when mi go inna di bag fi right it and go in deh, it crack, it tough from water. Gone and go put one soft one, yuh know. Yuh exchange di one, yuh know. Yeah. So, yuh nuh know what mi do when mi miss it? Mi just go look inna di window and see. Mi just put a few soft one. All none nuh mention seh, hey, alright, yuh know. Him seh, "I must start out." A style him, a style him. Nuh talk bout out, man, and di tough, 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 and him deh inna everything. Yuh seh, yuh see yuh bwoy. Not a normal. Everything, yuh a gwaan like seh. Yuh go stop dem something, man. Nobody nuh business wid yuh ting. So yuh feel like yuh seh, So yes, peeps. It's boiled down enough now. Look at it. Look at it now. So it's ready for the fish now. It is ready for the fish. No, peeps. No, no. No itching. Ready for the fish now. So, put in the fish in it now. This is rich, peeps. Coconut milk. Rich. That's rich. Yeah. Alright, peeps, so that one simmer. Even that one simmer a bit, peeps. Hello. Look at that now. Not cover up fully. Even though a steam it still, you know, really. Yeah. You see it, peeps? So, it is pure coconut milk, rich. Couldn't be richer, peeps. Smell the aroma. Oh, God, man. So now, I have to turn on the stove. Yeah, turn the stove all the way down. Make it go and steam up, peeps. So, when we reach kettle back again, I put in the crackers. And then I have one bammy. So I have one bammy. So I cut the bammy in two and put it in there. So, stick and stay. No go nowhere. The one here go mad. See it now, peeps. So rich. Look at that. That's what you call rich. That's rich. So yes, peeps, food done, you know. So I'm gonna share out it now. Yes. And big up Miss Juliet, my subscriber from Florida. Thank you for the spoon, yeah. So she bring spoon, she bring fork, she bring, you know, three of dem she bring. So thank you for the spoon, yeah. Would have to use a little spoon. So thank you a lot, Miss Juliet, for the spoon. Yeah. That's about now, peeps. Even turn on the stove. So, see it there. Bammy ready. Bammy out. Take out some of the crackers. One big fish here, so. Right, see it there, peeps. See it there. Peanut and everything in it. Yeah. I'm not gonna eat now still. Yeah, that is it. That is it, peeps. I'm not brush my dinner plate. Can I use one hand? See, hard fi video, fi film when you record yourself. Anything. Yes, peeps. That's it, eh? Yeah. You see it? Like a coconut milk mi use. Rich. So mi never use one little piece, mi use one big coconut. And this is just yummy. But the coconut milk on it come like when I make rundown. One of the day I make rundown. Think about me, yeah? And my fish. Delicious. Look at that. So delicious, peeps. So, anyway, peeps, you know it's a Thursday night, so I get a bathe now and bring it live. So I'm gonna sit down comfortable and eat this quick and fast, and then I bring it live. So don't forget to like, share, comment and subscribe. One fire, all fire. Love what you do, do what you love, and do it to your best ability. Thank you all for your support. Peace out. Yeah. For the longest time, I've been trying to find someone like you, but I keep crashing back into all the things that you would do. For the longest time, I've been out of my mind, trying to lose every single trace of you. But I know it's true that nothing, no, no, nothing. I said nothing comes close. got your smile going on repeat. You're the star of my movie, but now it's done, still stuck in my seat. Ain't getting off easy, like I'm doing time, yeah, without parole. Got me flirting with disaster, but I'm all in, gotta go for gold. So tell me, tell me, tell me what to do when nothing, nothing, no one ever comes close to you, close to you. For the longest time, I've been trying to find someone like you, but I keep crashing back into all the things that you would do. For the longest time, I've been out of my mind, trying to lose every single trace of you. But I know it's true that nothing, no, no, nothing. I said nothing comes close to you. No, nothing, no, no, nothing. I said nothing comes close to you. In a million days and in a million ways, I know this to be true. That nothing, no, no, nothing. I said nothing comes close to you. How can I compare thee when no one ever, ever